na wetin dey your hand. Our people dey talk say no be when things dey nyafu nyafu full ground person dey start something. We fit no get plenty money to start market. We all get one big dream wey we dey pray say we go fit do, but we no know how we go take start am sometimes. No money. No be say people or power no dey o. No capital. Na Daniel Handler talk am say if we wait till when we ready, we go tanda dey wait till life finish o. We go tanda dey wait for the rest of our life o. Na him one wise man come ask one big question say, wetin dey your hand? We all get something wey dey our hand, no matter how small wey e be, wey we go take mold block, use am build our dream to make sure say e come true. Abeg, na wetin dey your hand? Na your PVC, na your passport to the new and better Nigeria. Come out, come vote for the Nigeria wey you want. Na millions of Naija people never get dem voters card, PVC, and na only 1 week dem get to collect am before the election go start. Abeg, make all the people wey don register to vote but wey never collect dem PVC go any of our local government area office. No join election katakata, ballot thief thief, vote buyer dem, or people wey no reach age to vote. Dis na criminal offence dem wey fit land you for jail. Make you report any k-leg waka give police dem. Na the Independent National Electoral Commission, INEC, dey bring una this message. INEC, make your vote count, make we consolidate our democracy. Our great country, 'cause the power